è vero, è vero è vero 5 alla 1 6 7 7 alla 1 8 8 9 9 9 10 10 11 11 11 alla 1 11 alla 2 15 15 alla 2 16 16 alla 1 16 alla 2 16 alla 3 12 15 alla 1 15 alla 2 16 16 18 alla 1 20 20 20 alla 2 20 20 20 20 20 20 20 21 21 21 22 22 20 21 22 23 24 25 25 25 25 25 25 25 25 25 26 28 27 28 20 20 22 22 28 22 22 23